Siza, thogla ulauni nang mo panda. Yumgi gate heglan sinbaga magi nupi bu kau duna changle I Jugindro du. Rita su Jugindro na kauriba adu tara duna pakhani mungdagi thogla I. Rita su khangli mapuroi bagi asawa sakta madu ubada imungda ngasi lanjaw ama leire haiba. Jugindro na kadai nacha nupadi asaw bagi khondok ta hairakbani. Rita na Moy samkhya asawbado amukta phathabi khoba wase tapna ingna sini mai ni haina hana mukta khana kiseba Siza wase karamna tapna ingna haina doino madugi matam henkrene akhoina haiba wada mano shitabani magi se tawgi yauna tawba ma yawri hoiba adu boba tapna ingna karina phagadagi haido khana se haiba samkhya Jugindra sauna Kari da khana ninga leirigene aikhoina tawribasibu magi phatanabro center da thamduna mabu kannabu hotnariba aikhoise magi yeknabo oina uine mana Rita su Jugindro na hariba wa aduda kari sukhumde mapuroibagi asawu saktam madu ubada kisu kire Jugindro sora masangna honthaduna makha tarai Nate Aina haibadi patra khanglaba lambido Noroki komni khangna chungthokjaba ngamdriba magi wakhal sinine Pharene madusu ma ngamdre ai yaragene adugi sumathakta aikhoina chungthokbibada mana pendrise karidano haibanida Noroki komdagi chingkhatbibada yaningdriba magi makok sinine aina thugainingise Samkhya tokpiroba mina taraga phajaba wasinate Madugi mahut imungda changaga phirongado hongdoaga tamningna khanarasi karina phani haibado Hai karigi tokpano aikhoigi bu ijat leiribrane migi mangda phajadaba haiba amamu thigadro phattaba machani si mama mapa aikhoibu yonabu pokpu macha hingbagi kanadraba mini madi Samkhya adumaina haibinuba pharasu phatrabasu nachani si nachanuba Aigidi ichanupaga leite aigidi ichama khatani ani gasude Karino haibiridubu Samkhya angangna taraga nungairoidaba thaba Hai taningde nangsune nacha se manghanbada nangna mateng bangba natro nachana adu leini ada leini haibada sel chabun bisinduna mangnaba poram yatbadi nangna natro phattaba insinbagi khwaidagi marudi nangni nang Imasine inchinbanate Isana yana khongthangjinbani phattaba lambisida masida imasida dainaganu pabo Wangang namba Jugindro du chap leptuna hairakliba khonjel adugi maikaidi yenglai Mani atai kana sinate nganglakliba adu magi machanupa marikni Makhut ani duna khongragi pocket da humjinduna thongda masadu nga duna machindana chungam ama saiduna mama mapa anida yengduna hairakbani Jugindro na Kaino nang natawrise Aina kaidoradana Thawsadana khumlakbani Nang natawba thabakpu nasana khangdaba Natraga khangna khangsinadribra nangise Aina kari asoiba ranba tawgrage babungda Hai nangna aingonda asoiba thabak tawi haiba natene Nasana thangliba ranba khongthangdu nasana sindokcho haibanine Aranba khongthang Aina ba Ase hairaga masana masada khudom bithinduna hainingdaba minok amanoi marikto Tawriba matawa sida Rita di pakhatna amada amuk yeng tawduna leiri
Jugindrosu masana masagi asawba adu phathajaduna tapna hairei. Nati, nangna mafamduda lainingdrabasu hainadrabasu atai kanasu nati. Ibema mesista hairamduna lakpa yadro. Adudi nati, huran naranda luna chenthurakduna lakpasibo haunaribo. Atai kanasu nati haiduna aina haiduribo wafamsida mana yarakani haibadi oithoaroi. Arembada matam manghandana kaibu kanaruni aduini. Fare kaino hojikte. Ai yumda lei haiba khanglabanina matha sadanaba babungna khara haikro. Napa thorai machasidi. Ochong mupa naidaba. Nangbu aine hek pokchaba ichanupa halduniko. As nacha ahal oigera atombo oigera amma hekdo henbiro. Ai pepa wayam nganingde. Aduga aina mapan thokleise babungge advice tage haina thoklokba nati. Babungge masigana ngasai ngangnani mayamdo lepo ai tumba yade. Ngayakta pothage haina tholokpani. Ai ngayakta pothage amu yalakanu ko babong. Wahai se hairamlaga mama mapada hanna phawa yenglamdana steer adu chaukan kanduna magi ka tamna ka khalai. Chatliba lambise lale haiba ai su khangjai. Adubu ngamdre. Ai isani sabu semdokjaba. Waraba matamsida masina aigi maruboiduna awaba pothahali mana. Ngamdre thadokba. Ifamdagi patraba potsak mahakse. Dharka tadeda chaninga chani chaningraba tokani. Masida noina wabiyo haide. Mawa lodi kanamta aina dharka tade. Pamungda longna hipduna mathaki ceiling fan aduda yengduna tapna solai machinda amuksu. Miyotpi ni nangdi, miyotpi. Aina wabu uraga nangna nungaiba natro. Kaide, kasu kaide. Nangi thamoina bu pini hairabadi angauba kayagi saklon oirabasu chingnaba leitre kamda. Lamlanba kanagi makada jakrabasu thamoisina nangbu nungsibagi ayabadudangdi pibiyo aigi famda. Kananasu ude, khangde. Thamoinungda chakliba mai chakse. Mapan thonggi safamda yengduna patraba lambida uduna angauba aigi tawda khangna nopani noini. Ware Chokthare, pukning wakal, thamoy hakchang, pumnama. May kay marima, mamsilak lalambise. Lao, mangal bibiraro, nangna. Kujeng paido na, chingkat biraro. Tingkaw tung mamaraksidagi. Ningsing lai amuksu, aroy ba oy na unakhiba, namit aduda, hairakhiba wahi kara adu. Ay, amukaso hanari. Matamduda, nanggay gateng nakhiba do. Aksideni haina kalo. Aisu nang ama thengnarami haiba ningsinglara. Aigi mangda amukhana nangi saktamdo ulana. Ngasina roiboibiyo. Aina haijariba wasa kaigumba yabidraduna nangi nasakto ulakbu thoklaba. Mikuptuda namangdagi aigi saktamdi tamkrabani haina kham. Mariktu hiblambadagi fukhawgatli. Aduga makhut ani changdana makoktuda angawwa amagom tawfam khangda khoro khotli. Matauduna takli ningsinglakliba wahay khara asina maki wakhal adu puba ngamdra haiba. Mon makhada leiriba inkhalakliba satra kayabu manghaliba phatraba nisa mahakduna ising yaudana ama hekta mathau tawhankhre. Charangnana waramba wakhal kaya adu tapna hantharakduna leikhre haujikti kananasu khangloidaba uroidaba taibangpal amada. Misumbi minoktana maithongda matam pumnamakta leitengduna talaibini. Masinasu marik mana thamoyangna khoidajabani leirang matabu. Leirang manasu khoimu magi matau khangbana thamoi tinana. Matam asuk sangba asi nungsinaduna lakpani. Adubu angakpani miyoiba ikhoigi punsi. Matamgi awanbagum miyoibagi pukning wakhal thamoisu oli haibagumbani. Sinthoibi mana handak tawribasi. Last day of exam 4th semester. Satra sing pumnamak irang langi. Exam loibagi mahay group punduna pamduna wari sanaduna leiri lampaktuda. Masi pumnamak amatahan ni yengludana ukhongduda ngaduna. Thazadana hairakhiba wahay khara adu ningsingduna chamamnaba mityengna. Khongthang tapna thangduna laklibi mahakbu yengli mariktu. Thajarudabani asigumba mikup asi oirakani haiba. Khaludabani wakhal na sukhan
ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯅ ꯑꯣꯏꯔꯛꯀꯅꯤ ꯈꯜꯂꯨꯗꯕꯅ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯊꯨꯡꯂꯔꯦ ꯈꯨꯠꯅ ꯂꯥꯝꯕ ꯐꯪꯂꯨꯗꯕ ꯊꯥꯖꯔꯨꯗꯕꯗꯨ ꯈꯜꯂꯨꯗꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯐꯝꯗꯁꯨ ꯁꯤꯟꯊꯣꯏꯕꯤꯁꯨ ꯎꯏ ꯂꯥꯞꯇꯛꯅ ꯃꯥꯔꯤꯛꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯎꯔꯕꯁꯨ ꯎꯁꯤꯟꯅꯗ ꯈꯪꯂꯕꯁꯨ ꯈꯪꯁꯤꯟꯅꯗ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯨ ꯇꯨꯡꯑꯣꯏꯅꯔꯝꯂꯒ ꯃꯥꯔꯤꯛꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯇꯞꯅ ꯂꯥꯟꯊꯣꯔꯛꯏ ꯁꯤꯟꯊꯣꯏ ꯁꯤꯟꯊꯣꯏ ꯊꯃꯣꯏ ꯀꯟꯕ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯀꯧꯔꯛꯂꯤꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯡ ꯊꯥꯡꯗꯨꯅ ꯆꯠꯄ ꯃꯤꯠꯂꯨꯗ ꯏꯍꯧꯔꯛꯂꯤꯕ ꯄꯤꯔꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯈꯪꯒꯠꯇꯨꯅ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯗꯕ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯇꯨꯡ ꯑꯣꯟꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯥꯏꯒꯗꯕ ꯋꯥꯗꯣ ꯁꯠ ꯁꯠ ꯍꯥꯏꯔꯣ ꯃꯤꯅ ꯎꯔꯒ ꯐꯖꯗꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯈꯜꯂꯤꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯉꯔꯥꯡꯅ ꯐꯖꯅ ꯑꯩꯅ ꯈꯟꯕꯗꯣ ꯍꯥꯏꯈ꯭ꯔꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯃꯁꯤꯗ ꯑꯩ ꯋꯥ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯉꯥꯡꯅꯤꯡꯗꯦ ꯃꯔꯤꯛ ꯅꯪꯅ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯍꯦꯛꯇ ꯌꯥꯒꯗ꯭ꯔꯣ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯕꯨ ꯐꯥꯒꯤꯔꯣ ꯁꯥꯟꯅꯄꯣꯠꯂꯣ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯤꯡꯕ ꯃꯇꯝꯗꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯝꯗꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯂꯥꯞꯊꯣꯛꯄ ꯁꯤꯕꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯅꯣꯏꯒꯤꯅ ꯆꯠꯂꯣ ꯍꯥꯏꯒꯗꯕ ꯂꯣꯏꯔꯕꯣ ꯁꯣꯔ ꯑꯃ ꯁꯥꯡꯅ ꯍꯣꯟꯗꯣꯛꯂꯒ ꯃꯥꯔꯤꯛꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯐꯤꯔꯦꯞꯁꯦ ꯆꯨꯝꯅ ꯈꯪꯍꯜꯂꯣꯏꯐꯝꯗ ꯁꯤꯟꯊꯣꯏꯕꯤꯁꯨ ꯀꯞꯅꯤꯡꯕꯅ ꯐꯨꯟꯒꯠꯂꯛꯂꯤꯕ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯨ ꯇꯞꯅ ꯐꯥꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯐꯔꯦ ꯑꯩ ꯑꯃꯨꯛꯀꯁꯨ ꯍꯟꯅ ꯅꯐꯝꯗ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯐꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯌꯦꯠꯄꯤꯔꯅꯨ ꯏꯃꯪꯗ ꯂꯦꯞꯂꯅꯨ ꯂꯥꯞꯈ꯭ꯔꯣ ꯅꯪꯒꯤ ꯏꯃꯤ ꯐꯥꯎꯕꯒꯤ ꯁꯥꯍꯨꯝ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯐꯪꯍꯜꯂꯅꯨ ꯃꯁꯤꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯐꯤꯔꯦꯞꯅꯤ ꯍꯣꯡꯂꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯣ ꯅꯪꯒꯤ ꯐꯤꯔꯦꯞꯁꯦ ꯂꯦꯞꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯣꯡꯂꯔꯣꯏ ꯄꯨꯟꯁꯤꯁꯤꯃꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯈꯣꯡꯐꯝꯁꯤꯗꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯑꯗꯨ ꯀꯟꯕ ꯏꯁꯥꯅ ꯌꯥꯔꯦ ꯄꯤꯅꯤꯡꯕ ꯃꯤꯡꯊꯣꯜ ꯄꯤꯕꯗ ꯃꯥꯔꯤꯛꯇꯨ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯗꯅ ꯇꯧꯐꯝ ꯈꯪꯗ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗꯨ ꯀꯣꯏꯂꯩ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯁꯤꯟꯊꯣꯏꯕꯤꯁꯨ ꯈꯪꯂꯤꯕꯅꯤ ꯃꯥꯔꯤꯛꯀꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯍꯥꯏꯗꯦ ꯃꯄꯥꯟ ꯊꯣꯡꯗ ꯎꯠꯊꯣꯛꯇꯅ ꯊꯃꯣꯏꯅꯨꯡꯗ ꯈꯛ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯀꯞꯂꯦ ꯃꯥꯁꯨ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯅꯪꯒꯩꯒ ꯊꯦꯡꯅꯈꯤꯕꯗꯣ ꯑꯦꯛꯁꯤꯗꯦꯟꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯨ ꯑꯩꯁꯨ ꯅꯪ ꯑꯃ ꯊꯦꯡꯅꯔꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯔꯣꯏ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯥꯡꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝꯕꯨ ꯎꯠꯂꯛꯀꯅꯨ ꯉꯁꯤꯅ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯕꯤꯌꯨ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤꯕ ꯋꯥꯁꯦ ꯀꯩꯒꯨꯝꯕ ꯌꯥꯕꯤꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯁꯛꯇ ꯎꯠꯂꯛꯄ ꯊꯣꯛꯂꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇꯨꯗ ꯅꯃꯥꯡꯗꯒꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝꯗꯤ ꯇꯥꯝꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯈꯪꯉꯨ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯟꯅꯗꯒꯤ ꯀꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯊꯃꯣꯏ ꯑꯗꯨ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯍꯟꯖꯤನ್ ꯃꯁꯤꯡ ꯈꯪꯗ ꯀꯥꯏꯔꯦ ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯍꯥꯏꯒꯅꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯈꯪꯖꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯥꯔꯤꯛꯇꯨ ꯃꯇꯥꯡꯗꯨꯗꯅꯤ ꯑꯅꯤꯗꯨꯅ ꯂꯦꯞꯂꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯃ ꯈꯥꯝꯖꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯀꯨꯝꯂꯛꯂꯒ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯁꯤꯟꯊꯣꯏꯕꯤꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯈꯔ ꯊꯦꯡꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗꯒꯤ ꯁꯥꯎꯅꯨꯀꯣ ꯆꯠꯅꯕ ꯇꯧꯁꯤꯔꯥ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯊꯣꯡꯗꯣ ꯍꯥꯡꯗꯨꯅ ꯁꯤꯟꯊꯣꯏꯕꯤꯕꯨ ꯀꯥꯔꯛꯄ ꯉꯥꯏꯔꯤ ꯁꯤꯟꯊꯣꯏꯕꯤꯁꯨ ꯏꯔꯥ ꯊꯥꯡꯂꯕ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯅꯤꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯂꯒ ꯒꯥꯔꯤꯗ ꯀꯥꯈꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯗ꯭ꯔꯥꯏꯚꯔꯒꯤ ꯁꯤꯠꯇ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯁ꯭ꯇꯥꯔꯠ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯊꯨꯅ ꯌꯥꯡꯅ ꯊꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯆꯠꯂꯝꯃꯤ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯥꯔꯤꯛ ꯃꯥꯅꯗꯤ ꯎꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦ ꯌꯦꯡꯂꯝꯂꯤꯕ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯑꯗꯨ ꯀꯔꯤꯕꯨ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯁꯤꯟꯊꯣꯏꯕꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯅꯤ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯇꯥꯛꯄꯅꯤ ꯋꯥꯔꯧꯒꯅꯨ ꯊꯃꯣꯏꯗꯨꯅ ꯑꯩꯍꯥꯛꯄꯨ ꯅꯐꯝꯗꯒꯤ ꯂꯥꯞꯀꯦ ꯈꯟꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯟꯕꯤꯌꯨ ꯁꯥꯍꯤꯡ ꯆꯥꯕꯁꯤꯡꯗꯒꯤ ꯅꯨꯖꯥ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯈꯪꯕꯤꯗꯦ ꯎꯕꯤꯗꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯃꯔꯧ ꯂꯣꯜꯂꯝꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯎꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯥꯔꯤꯛ ꯃꯥꯗꯤ ꯃꯪꯂꯥꯟ ꯑꯃꯗ ꯂꯩꯈꯤꯕꯅ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯥꯛꯂꯤꯕ ꯃꯔꯣꯟꯗꯨ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯨꯖꯥ ꯑꯣꯏꯕꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯅꯤꯡꯉꯝꯗ ꯅꯤꯡꯉꯝꯗ ꯆꯥꯛꯅ ꯆꯥꯛꯅ ꯃꯐꯝꯗꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯅꯥꯔꯣꯠ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯦꯜꯂꯒꯦ ꯃꯥꯏꯈꯨꯝ ꯀꯨꯞꯄ ꯁꯥꯍꯤꯡ ꯆꯥꯕꯁꯤꯡꯒꯤ ꯀꯩꯁꯨꯝꯁꯪꯗ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯆꯨꯞꯄꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯐꯥꯗꯣꯛ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯣꯏꯔꯣꯜꯂ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯤꯇ꯭ꯔꯪꯂ ꯎꯔꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯏꯇꯧ ꯌꯦꯡꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯂꯦꯟꯒꯦ ꯌꯥꯎꯅ ꯂꯦꯟꯅꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯥꯡꯗ ꯑꯁꯥꯎꯕꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦ ꯋꯥꯔꯧꯕꯁꯨ ꯉꯝꯗꯦ ꯅꯐꯝꯗ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯤ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯃꯗꯤ ꯏꯆꯤꯟ ꯄꯦꯟꯅ ꯀꯟꯃꯜꯂꯤ ꯀꯟꯃꯜꯂꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯐꯤꯔꯦꯞꯇꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯪꯗꯤ ꯂꯝꯂꯥꯟꯕ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡꯒꯤ ꯋꯥꯡꯃꯂꯥꯅ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯧꯈ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯌꯦꯡꯍꯧꯔꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯇꯕꯨ ꯃꯥꯔꯤꯛ ꯃꯥꯗꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯣꯜꯂꯛꯏ ꯃꯆꯤꯟꯗꯁꯨ ꯀꯅꯥ ꯇꯥꯈꯤꯅꯤ ꯈꯪꯈꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯝꯃꯨꯅ ꯅꯥꯁꯣꯟ ꯄꯤꯛꯅ ꯀꯜꯂꯦ ꯑꯩ ꯀꯜꯂꯦ
lamlanba kanagi thamoibu nangna nuksibada ai kale thamoi bigmanbra aise natraga karam chawba thamoi ni hairadra ichinsina nang tabu soli meeting sina kaurangna nang tegi meeting tabu tani lamhen bani haisira mimana de jaisira athiba mi jaina jaiduna namang bileblanu haina hanjin hanjin haibasibo ngamladrane aiba ngamladrane ngamdragana kamdauba ifamdagi lapkhigadra tamkhigadra narodoina thazadi ai sungtha thazadi hairamliba wahising adu thamoigi oiba asengba warolni haiba ai sungtha thazadi thazaba ngamde thamoisina mitlu-dagi sintharagliba pirang mari khara adu khutumna phatphat nanthokduna makha tarai lolaro choirolu inaksida leiragada tage ai pena tage nangi nungsi choirolu ai gengobu thamoise nangi choirolduna kai ngasidi machet masing khangdana law thamoigi thong hangduna ai nangbu ngairi thazadi ai hojiksu thajaba ngamdi thokliba thodokse manglan taibang nate haina nachinduna haira roifamda sinthoi yambunggi sinthoibi ngasaidagi wa ngangda matawdubu yenglamba paikhombaga ilingbaga du yengba ngamdre matawgi mataw aduda wahaya mata haidana maripu konsinduna manangganda tapna thaduna themjinbiri haine nupana kapadi pangdabani miki thini haina karigi nupadi miyoiba natabra makhoisu kappa nokpa isorna mahaki saruk thunglibani masida karigi pangdabani mison miki thini hairiba taibang miyoi kayana warokre singkre thamoi nungda sinthoibi magi mataw asi tawga yauna tawbani ahen bi pambini haina khankre paikhombaga ilingbagana asum tawna tha ani haujinkriba tha ani sida asuk thona honglakliba machanupagi matawda Rita amadi Jugindrodu makokda makhud haple ayuk nganna thokini ahing nung yai taraga hanjilagani leikai gi nisa chaba angang uba yadaba mana toina makhoiga pulakduna nisagi ipakta iraknari masamak Rita ga Jugindrogana center da thamluni numit nini phana chate nonganbaga mangona phamduna leirangani ngasi suni center da gi chenthorakpagi wayam amani ngasaidagi nganglibasi Jugindrona Yambung agolose imasina chak thireye chathokna batawrasla ohaye kanana kari tawri haiba khangda isisina tumlamba mariktu machanupi susina masa nomduna haudorakpaduda mikap tholakduna tande mande hogatuna hairai kaino mina nungaina ngayak tumbasida kwakna khongbadawna laktana khongisibu nangna is aibu kwa kaina ka ainaga yam yejaningbaga tahali mana tumbada imasina jagloire hodok jo haibiduda changbirakpani khangaba ihare khumage chalo as yam talli daidi kumda kumja horage ai chacharage sakthiba asi hairaga phet haidokduna kumkhre makhada susidu mariksu machana kumkhibaga yamna tande mande bathroom da changduna tumlubagi inam namsiliba masadu fresh oithoklaga anawbu mafi marol hongduna chakhumda changai mana changlakpada wahai amata hainada ichikchikna magi thokpa siksiktana chak chanari mariksu changsinduna chera machin thoklaga magi chak saruk adu lamduna chabam thokpa kharadu sachat charaga karisuna chungdana magi katamna kakhakhre hojiktada ahumdu chap manana meeting yengduna leihawi marikta asumna tha amamukti haujinkre adubu ahongba karisu leite magi chatham thokpa chatni ahing nongyai da halakba leptri hamu haibaduni haibaga tawbaga ayuktu mafi marol setuna chatkadabagi thoklakle mariktu mama mapa anida wa machet amata phaw hairamdana garage ta thamliba magi gari adu thauduna chatkre kanasu thingludre apanba pirudre
Haiduna kanadradudadi magi aningba apambadu tawro haibagum kariso hairudri mama mapa oiba anidusu. Somdana kamdauri nisa chaba ngausinaba nupa adu leptri haujiksu. Mafamdagi lamlanbigum narot oina loduna leikhrabi nujamabu thiba. Asum thaurakpana kari wakhaldagi nungshitno khangde. Kakching wari lerak machinduda haijinduna. Thongal amada garido khamduna matam koina chatludraba magi marup paikhomba mayumda makhong thangduna changlai. Paikhombasu mangolda phamduna leirambani. Adubu thongal de itha thajadana changlakliba marikpa ubada phamlamba adu haugatuna nokmi thongal tamna thoglai. Kaino minone ngasi sibo itha thajadana paikhomba gi sanglen sida lengbi rei sibo chingnereda paima pukning saide. Kaino da paikhomba aiba mukta phau noigi yumda laktaba midongna hairduba. Lakpurani nangba handak mara kayam kuire nangna khoida laktrise. Tha ahum khakta sibo kari suna chungdana irai laina khumdorai. Tha ahum se sangdro haise mamit ani duna pairap yengduna hairakpani paikhombana. Marikna hoiba yarisi aina lanbani. Ima baba di ude leitro. Ngaiko ima baba lei nangi pon kaidore. Ash tandana baidrida upuda phi nambadawna thamkhrabani. Adu kaidorage aisa nanga pau phawna ningbani kharangana adubu nangi kol chatabana upai lekhide nangna laisa khara thengmankhre mari. Mariksu paikhombana seristana hairakliba wadu gyan tadre. Karino haibagom langtaknana yengai. Mityang khangba paikhombana mariki khudangdu paiduna wahai amata phau haidana magi katamna chingduna pusilai. Mariksu tung adum inai aduga manungdagi thong adu loktoksili. Marikna kaino niba thongga loktoksili sibo kari aruna thuptauge haino natraga nangise ai kidnap tauge haro. Pamungduda khongrai chana phamlaga michiga thakta khachilai paikhombada. Chathoya saida kidnap tauba kainaga hainadabawa. Mariksu khara tapna hairai. Adu kaidorage nangna thongga london tawisibo kayarubuwa leirage. Ilingbaga aikhoi anina matamduda khalamba wakhalda yam lalame Marik. Kaibuna haise kai wakhalno noina khanba haisina. Ash ai bab taba ngamdre paikhomba. Chamamnana hangakpani 4th semester gi exam loiba numitugi thaudoktuna nangi punsida thoglakhiba sajat honglakhiba lichat kayaduna aikhoina sinthoibibu yamna sawningki warauki masi pumnama mara thoganbani ahenba pambini minungsi khangde haina achumaran khangdana ichin pena trainingki mafamda adubu khaluba pumba tayonarame madi magi nungsibabu lamlanbi amagi mafamda kathopoirame. Yai masana yajai thaudogadugi matung magi honglakliba punsi mareladu masana yajai. Adubu akonbagi lamlanbi amagi mafamda magi nungsibabu kathokpani haiba wahaiduda aping aphai oina langtaknana hangai. Kaino nangna haise ai gyan taba ngamdre. Kanagi mafamdagi magi nungsibabu kathokpano paikhomba hayuse ai bangudda gyan tahalo. Mani asengbani mana nungsijaba magi thawaimangni khanjaba nahakse kathokpani lamlanbi amagi mafamda haibadi pisak piklingaidangi nungaiba karino haiba masak khangdana awabadana masarakoiduna lakpani. Apopu mama nongna gainaki madugi madung ikan kanadana mapana mama atomi pusilaki. Matamduda angangduna gyan tabui dadaboi kayagi mati kharau jakhiba. Mamagi minungsi phanglani mama kawo phanglani haina pisak pikliba mana. Adubu miyoiba khoina khanbana ma isor mana tambana ma haibaduni. Mana khalubagi ona tainabada mama atombiduna lakba ikan kanadana angang adubu mayumda thambagi mahot mapamakna lingkhatjaba children home duda
ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯇꯤꯟꯅꯍꯟꯗꯅ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯈꯪꯅꯍꯟꯗꯅ ꯎꯅꯍꯟꯗꯅ ꯂꯣꯠꯇꯨꯅ ꯊꯝꯕꯤꯈꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯃꯥ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤꯗꯨꯅ ꯆꯦꯜꯂꯛꯄ ꯆꯍꯤ 4ꯃꯨꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥꯗꯨꯒ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯃꯆꯥꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯆꯪꯗꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯁꯪꯁꯥꯔ ꯑꯃꯗ ꯂꯩꯈꯤ꯫ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕ, ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯥꯗꯤ? ꯈꯪꯅꯤꯡꯅ ꯍꯪꯂꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯃꯇꯝꯅ ꯀꯅꯥꯕꯨꯁꯨ ꯉꯥꯏꯕꯤꯗꯦ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯇꯝꯕꯨ ꯉꯥꯏꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯆꯍꯤ 7 ꯍꯧꯖꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯉꯥꯡ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯍꯣꯝꯗꯨꯗ ꯊꯝꯗ꯭ꯔꯦ, ꯕꯔꯥꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯍꯟꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯃꯈꯥ ꯇꯝꯍꯜꯂꯦ꯫ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯃꯥ ꯀ꯭ꯂꯥꯁ 11 ꯀꯥꯔꯤ꯫ ꯃꯇꯝꯗꯨꯃꯛꯇꯗꯅꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯕ ꯍꯧꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯉꯛꯄꯅꯤ, ꯅꯪꯗꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯊꯨꯡꯕ ꯌꯥꯗꯦ, ꯑꯋꯥꯕꯗꯅ ꯅꯁꯔꯨꯛ ꯑꯣꯏꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯌꯦꯠ ꯑꯄꯟ ꯇꯤꯡꯈꯪ ꯇꯨꯝꯕꯧꯅ ꯊꯜꯂꯕ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯍꯤꯡꯒꯗꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝ ꯃꯥꯅ 4th ꯁꯦꯃꯤꯁꯇꯔ ꯀꯥꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯃꯛꯅꯤ ꯈꯟꯖꯕ ꯃꯍꯥꯛꯇꯣ ꯂꯝꯂꯥꯟꯕꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯅꯝꯐꯨ ꯁꯥꯐꯨꯗ ꯁꯤꯟꯅꯍꯟꯗꯨꯅ ꯃꯄꯨꯟꯁꯤ ꯆꯨꯞꯄ ꯅꯥꯔꯣꯠ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯦꯜꯂꯣ ꯍꯥꯏꯕꯒꯨꯝ ꯊꯝꯕꯤꯈꯤ ꯁꯍꯤꯡ ꯆꯥꯕ ꯀꯌꯥꯅ꯫ ꯑꯃꯝꯕ ꯀꯥꯅꯨꯡ ꯑꯃꯗ ꯀꯣꯏꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯣꯡ ꯂꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯤꯃꯥꯟꯅꯗ꯭ꯔꯕꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯆꯣꯏꯔꯕꯤ ꯑꯉꯥꯎꯕꯤ ꯑꯃꯒꯨꯝ꯫ ꯑꯉꯥꯡ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯀꯅꯥꯅꯣ? ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕ, ꯑꯩꯒꯤ ꯆꯤꯡꯅꯕꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯀꯣꯛꯍꯜꯂꯨ꯫ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕ, ꯑꯉꯥꯡ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯀꯅꯥꯅꯣ? ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯒꯤ ꯃꯁꯥ ꯁꯥꯒꯟ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯅꯣꯝꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯡꯇꯛꯅꯅ ꯉꯥꯏꯉꯝꯗꯕ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯅꯤ ꯃꯥꯔꯤꯛꯅ꯫ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ ꯃꯥꯔꯤꯛ? ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕ, ꯑꯩꯒꯤ ꯆꯤꯡꯅꯕꯁꯦ ꯅꯪꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯀꯣꯛꯍꯜꯂꯨ꯫ ꯃꯈꯣꯜ ꯊꯣꯛꯅ ꯀꯞꯂꯦ ꯃꯥꯔꯤꯛꯇꯨ꯫ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯁꯨ ꯄꯤꯔꯥꯡ ꯁꯤꯟꯊ ꯁꯤꯟꯊꯅ ꯇꯞꯅ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯄꯤꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯥꯅꯤ, ꯅꯪꯅ ꯆꯤꯡꯅꯔꯤꯕꯗꯣ ꯑꯆꯨꯝꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯇꯝꯗꯨꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡꯗꯣ ꯑꯇꯩ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ, ꯁꯤꯟꯊꯣꯏꯕꯤꯅꯤ, ꯁꯤꯟꯊꯣꯏꯕꯤ꯫ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯈꯔ ꯋꯥꯡꯂꯞ ꯃꯥꯔꯤꯛꯅ, ꯅꯠꯇꯦ, ꯑꯣꯏꯊꯣꯛꯇꯕꯅꯤ, ꯃꯤꯅꯝꯕꯅꯤ, ꯅꯝꯊꯥꯛꯅꯤ, ꯅꯝꯊꯥꯛ꯫ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯃꯪꯂꯥꯟꯅꯤ, ꯃꯪꯂꯥꯟ, ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯅꯠꯇꯦ, ꯇꯥꯏꯕꯪ꯫ ꯃꯥꯔꯤꯛ, ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯃꯥꯅ ꯏꯐꯝꯗ ꯆꯜꯂꯤꯕ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝꯁꯦ? ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕ, ꯐꯣꯡꯂꯨ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕ, ꯂꯝꯂꯥꯟꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯅꯥꯅꯣ? ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯣꯠꯇꯅ ꯆꯤꯊꯗꯅ ꯈꯪꯍꯜꯂꯨ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯒꯦ, ꯑꯃꯠꯇ ꯆꯤꯊꯗꯅ ꯐꯣꯡꯂꯒꯦ꯫ ꯆꯜꯂꯤꯕ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯂꯝꯂꯥꯟꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯑꯩ ꯃꯁꯛ ꯇꯥꯛꯂꯒꯦ꯫ ꯃꯥꯔꯤꯛꯇꯨ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥ ꯑꯗꯨ ꯃꯨꯟꯅ ꯇꯥꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯨꯝ ꯏꯆꯣꯠ ꯆꯣꯠꯂꯕ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯅꯤꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯁꯨ ꯀꯞꯅꯤꯡꯕꯗꯨ ꯐꯥꯖꯤꯜꯂꯒ ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯁꯣꯔ ꯑꯃ ꯁꯥꯡꯅ ꯍꯣꯟꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯇꯞꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯏ꯫ ꯂꯝꯂꯥꯟꯕꯤꯗꯣ ꯑꯇꯩ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ, ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯏꯕꯣꯆꯧꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯅꯪꯒꯤꯅ ꯃꯔꯨꯞ ꯃꯦꯁꯦꯁꯅꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕ ꯋꯥꯗꯨꯗ ꯃꯥꯔꯤꯛꯇꯨ ꯇꯨ ꯆꯨꯡꯈꯤꯕ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯁꯨ ꯅꯠꯇꯅ ꯃꯤꯀꯨꯞꯁꯤꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯈꯜꯂꯤꯕꯁꯤ ꯁꯤꯟꯊꯣꯏꯕꯤꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯅꯥ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯍꯪ ꯑꯁꯤꯅꯤ꯫ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯃꯦꯁꯦꯁꯅ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤꯗ ꯆꯦꯟꯅꯔꯤꯕ? ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯤꯟꯊꯣꯏꯕꯤꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯅꯥ? ꯊꯥꯖꯗꯕ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯍꯪꯉꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯁꯤꯟꯊꯣꯏꯕꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯅꯥ ꯅꯠꯇꯦ, ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯏꯕꯣꯆꯧꯒꯤꯅ ꯃꯆꯥ ꯑꯍꯜ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯦꯁꯦꯁꯀꯤꯅ ꯃꯆꯦꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯛ ꯀꯨꯏꯕ ꯃꯇꯝꯁꯤ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤ ꯂꯣꯜꯂꯤꯕꯅ ꯀꯩꯒꯤ? ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯤꯁꯛ ꯄꯤꯛꯂꯤꯉꯩꯗꯒꯤ ꯂꯨꯅ ꯇꯤꯟꯅꯔꯛꯄ ꯄꯥꯕꯨꯡꯅ ꯐꯥꯎꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯈꯪꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯅꯪꯅ ꯈꯪꯂꯤꯕ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕ? ꯀꯜꯂꯛꯄ, ꯃꯤꯍꯧꯕ, ꯂꯝ, ꯁꯦꯜ ꯇꯕꯨ ꯃꯤꯇꯥꯕ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯏꯕꯣꯆꯧꯅꯤ꯫ ꯃꯥꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯃꯦꯁꯦꯁꯄꯨ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯄꯤꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯂꯟꯊꯨꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇꯕꯨ ꯃꯤꯍꯧꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯄꯥꯟ ꯊꯣꯡꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯥꯁꯤꯟꯅꯕ ꯃꯥꯏꯊꯧꯅ ꯃꯥꯏꯈꯨꯝ ꯀꯨꯞꯇꯨꯅ ꯎꯠꯆꯥꯏꯕꯅꯤ, ꯎꯠꯆꯥꯏꯕ꯫ ꯃꯁꯤꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯅꯪꯅ ꯆꯠꯄ ꯇꯧꯕ ꯊꯕꯛ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯂꯥꯞꯇꯛꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯃꯗꯤ ꯄꯥꯕꯨꯡꯕꯨ ꯃꯇꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯇ ꯁꯦꯟꯅꯗꯨꯅꯇ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯤꯟꯊꯣꯏꯕꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯔꯤ ꯈꯪꯉꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯥꯡꯂꯕ ꯆꯍꯤ ꯀꯌా ꯑꯃ ꯍꯟꯅ ꯌꯦꯡꯉꯨꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯁꯤꯟꯊꯣꯏꯕꯤꯗ ꯅꯪꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯊꯥꯗꯣꯛꯅꯕ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯁꯤꯟꯊꯣꯏꯕꯤꯅ ꯌꯥꯈꯤꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯜꯂꯛꯄ ꯃꯤꯍꯧꯕꯅ ꯍꯦꯟꯃꯟꯈꯤꯕꯅ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯏꯕꯣꯆꯧꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯗꯨꯗ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯅꯪ ꯑꯃꯗꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡ ꯁꯤꯟꯊꯣꯏꯕꯤꯁꯨ ꯍꯥꯠꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯐꯥꯎꯕ ꯍꯥꯏꯈꯤ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯍꯦꯛ ꯄꯣꯛꯆꯕ
ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯗꯨꯗ ꯁꯤꯟꯊꯣꯏꯕꯤ ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ? ꯀꯟꯃꯜꯂꯦ ꯃꯄꯥ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯂꯟ ꯊꯨꯝ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥ ꯄꯩꯁꯥ ꯈꯔꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯍꯦꯛ ꯄꯣꯛꯆꯕ ꯃꯆꯥꯗ ꯐꯥꯎ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕ ꯉꯝꯂꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯇꯩꯅ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗ ꯊꯝꯈ꯭ꯔꯒ ꯊꯋꯥꯏꯃꯛꯅꯤ ꯈꯟꯖꯔꯤꯕ ꯅꯪꯕꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯔꯝꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯇꯦꯜꯍꯟꯕꯁꯨ ꯄꯥꯝꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯅꯤꯡꯗ ꯃꯤꯠꯂꯨ ꯄꯤꯔꯥꯡ ꯁꯤꯟꯊꯗꯨꯅ ꯃꯄꯥꯅ ꯁꯤꯜꯂꯤꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯏꯕꯣꯆꯧꯁꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯁꯤꯜꯂꯤꯕ ꯂꯥꯂꯣꯡ ꯃꯥꯅ ꯇꯧꯒꯗꯕ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯄꯨꯝꯕ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯨꯅ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯍꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯗꯅ ꯆꯠꯈꯤ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗꯒꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯥꯅ ꯆꯠꯄ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯂꯥꯞꯇꯛꯅ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯀꯌꯥꯅ ꯁꯦꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈꯤꯕꯅ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯄꯨꯝꯕ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨ ꯐꯪꯈꯤꯗꯦ꯫ ꯃꯉꯛ ꯅꯣꯟꯊꯗꯨꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯃꯥꯔꯤꯛꯅ ꯅꯣꯟꯊꯅ ꯇꯞꯅ ꯍꯪꯉꯛꯏ, ꯋꯥꯔꯤ ꯄꯨꯝꯕꯁꯦ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯀꯅꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯅꯣ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕ? ꯁꯤꯟꯊꯣꯏꯕꯤ ꯃꯁꯥ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯄꯨꯝꯕ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯣꯟꯊꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯃꯀꯣꯛꯇꯨ ꯅꯣꯟꯈꯠꯂꯛꯇꯨꯅ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯗ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ꯫ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯁꯨ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯈꯪꯂꯗꯨꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯂꯤꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ꯫ 21 ꯃꯥꯔꯆ ꯄꯨꯡ 5 ꯇꯥꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯅꯤ꯫ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯈꯨꯝꯂꯤꯕ ꯐꯤ ꯑꯗꯨ ꯅꯥꯟꯊꯈꯤꯅꯤ ꯄꯥꯈꯠꯄꯅ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯅꯤ ꯆꯦꯠꯅ ꯄꯥꯏꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯅꯥꯛ ꯌꯦꯠ ꯃꯅꯤꯡ ꯃꯃꯥꯡ ꯀꯣꯌꯦꯡ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯊꯨꯅ ꯊꯥꯡꯗꯨꯅ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯑꯗꯨ ꯇꯝꯅ ꯆꯪꯂꯛꯏ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ꯫ ꯌꯨꯝꯁꯤꯕꯨ ꯃꯤ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯣ? ꯀꯅꯥ ꯂꯩꯒꯦ? ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕ! ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯀꯅꯥ ꯍꯪꯕꯅꯣꯅꯦ? ꯀꯧꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯔꯗꯨꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗꯒꯤ ꯃꯤꯌꯥꯏ ꯑꯣꯏꯔꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇꯨꯅ ꯍꯪꯂꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯏꯃꯥ, ꯌꯨꯝꯁꯤꯕꯨ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯒꯤ ꯅꯠꯇꯕ꯭ꯔꯥ? ꯃꯥꯅꯦ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯒꯤ ꯃꯃꯥꯅꯦ ꯑꯩꯁꯦ꯫ ꯑꯗꯣ ꯏꯕꯦꯝꯃꯕꯨ ꯀꯅꯥ? ꯏꯃꯥ, ꯑꯩ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯒꯤ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯤꯅꯤ, ꯀꯣꯂꯦꯖ ꯑꯃꯠꯇꯗ ꯇꯝꯃꯤꯟꯅꯔꯛꯄꯅꯦ꯫ ꯏꯃꯥ, ꯌꯥꯔꯒꯗꯤ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯒ ꯑꯝꯇ ꯎꯅꯖꯒꯦ꯫ ꯏꯁꯦ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯣꯏꯔꯦ, ꯏꯃꯥꯗꯤ ꯈꯪꯉꯨꯗ꯭ꯔꯦꯗꯅ꯫ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯀꯥꯈꯠꯂꯣ꯫ ꯂꯩꯕꯅꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞꯇꯣ꯫ ꯁꯤꯗ ꯐꯝꯃꯨꯁꯦ, ꯏꯃꯥ ꯀꯧꯊꯣꯔꯛꯀꯦ꯫ ꯍꯣꯏ ꯏꯃꯥ꯫ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯒꯤ ꯃꯃꯥꯁꯨ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯀꯧꯊꯣꯛꯄ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯗꯨ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯗꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ꯫ ꯀꯅꯥꯅꯣꯅꯦ ꯑꯩ ꯎꯅꯕ ꯂꯥꯛꯏꯁꯤꯕꯣ? ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯨꯛ ꯀꯨꯏꯕꯁꯤꯅ ꯅꯣꯡꯃꯇ ꯂꯥꯛꯇ꯭ꯔꯒ ꯉꯁꯤ ꯂꯥꯛꯏꯁꯤꯅ ꯀꯩ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯉꯖꯥꯠꯅꯣ? ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯗꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯗꯨ ꯐꯝꯂꯤꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯄꯤ꯫ ꯁꯤꯟꯊꯣꯏꯕꯤꯁꯨ ꯈꯪꯉꯤ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨ, ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯁꯨ ꯈꯤꯇꯪꯗꯤ ꯈꯧꯇꯛ ꯆꯥꯏ꯫ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯗ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩ꯫ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯁꯨ ꯁꯤꯟꯊꯣꯏꯕꯤꯒꯤ ꯍꯣꯡꯂꯝꯂꯤꯕ ꯃꯁꯛ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯋꯥꯔꯧꯔꯝꯕ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯂꯝꯕ ꯑꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯊꯤꯅ ꯆꯩꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯀꯔꯝꯅꯗꯤ ꯉꯝꯒꯅꯤ? ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯏꯀꯨꯠ ꯀꯨꯠꯂꯤ꯫ ꯆꯥꯗ ꯊꯛꯇꯕꯅ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯏꯁꯣꯟ ꯁꯣꯜꯂꯤ, ꯀꯨꯆꯨ ꯀꯨꯃꯦꯟ ꯏꯊꯣꯛ ꯊꯣꯛꯇ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯤꯁꯨ ꯃꯊꯛꯇ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯌꯦꯠꯂꯤꯕ ꯕꯦꯟꯗꯦꯖ꯫ ꯃꯤꯠꯐꯝ ꯍꯣꯡꯗꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩ꯫ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯅ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯥꯏꯔꯛꯇꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯆꯤꯛꯄꯗꯨ ꯊꯨꯒꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯞꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯍꯧꯗꯣꯔꯛꯏ ꯁꯤꯟꯊꯣꯏꯕꯤꯅ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯑꯩꯕꯨ ꯋꯥꯔꯧꯔꯤꯕ꯭ꯔꯣ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕ? ꯀꯩ ꯑꯃꯨꯛ ꯋꯥꯠꯂꯤꯒꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯗ꯭ꯔꯃꯥ? ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕ, ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯋꯥꯔꯧꯔꯤꯕꯗꯣ ꯋꯥꯔꯧꯐꯝ ꯊꯣꯛꯏ, ꯏꯁꯥꯅ ꯌꯥꯖꯩ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯑꯁꯦꯡꯕꯗꯨꯗꯤ ꯅꯈꯣꯏꯁꯨ ꯍꯥꯟꯅ ꯈꯪꯈꯨꯑꯣ꯫ ꯅꯪꯒꯤ ꯀꯔꯝꯕ ꯁꯥꯁꯤꯟꯅꯕ ꯇꯥꯠꯀꯤ ꯋꯥꯔꯤꯅꯣ ꯉꯁꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛ? ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯅꯪꯕꯨ ꯊꯥꯖꯈꯤꯕ, ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯦꯡꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯨꯕꯒꯤ ꯃꯍꯩ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯃꯔꯨꯞꯇꯨꯅ ꯑꯉꯥꯎꯕ ꯑꯣꯟꯗꯨꯅ ꯅꯤꯁꯥꯒꯤ ꯏꯄꯥꯛꯇ ꯏꯔꯥꯛꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯦ? ꯅꯪꯁꯨ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯆꯩꯌꯨ, ꯄꯦꯟꯗ꯭ꯔꯤ ꯐꯥꯎꯕ꯫ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕ, ꯑꯩ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯣꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤꯗꯤ ꯅꯪꯁꯨ ꯈꯪꯈꯣ, ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯑꯩꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯦꯡꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯁꯥꯁꯤꯟꯅꯕ ꯏꯇꯧ ꯎꯠꯇꯨꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯈꯤꯕ ꯅꯠꯇꯤꯌꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯃꯥꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯑꯒ ꯆꯠꯂꯤꯕ? ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯌꯥꯏꯐꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯑꯩꯅ ꯃꯐꯝꯗꯒꯤ ꯂꯥꯞꯊꯣꯛꯄꯅꯤ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕ꯫ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯌꯥꯏꯐꯅꯕ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ? ꯅꯪꯅ ꯃꯐꯝꯗꯒꯤ ꯂꯥꯞꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯁꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯁꯤꯟꯊꯣꯏꯕꯤ? ꯁꯤꯟꯊꯣꯏꯕꯤꯁꯨ ꯀꯞꯅ ꯃꯇꯝꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯆꯤꯠꯊꯗꯅ ꯂꯤꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯁꯨ ꯅꯠꯇꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯥꯅ ꯅꯥꯟꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯟꯅ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯄꯨꯝꯕꯁꯨ ꯇꯥꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯋꯥꯔꯧꯕꯒꯤ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯕ ꯑꯗꯨ
ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕꯒꯤ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡꯅ ꯃꯍꯨꯠ ꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯗꯨ꯫ ꯀꯜꯂꯛꯆꯩꯀꯣ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯃꯔꯨꯞ, ꯅꯪꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗꯨ ꯃꯤꯍꯧꯏ ꯑꯩ꯫ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯅ ꯅꯪꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯁꯤꯟꯊꯣꯏꯕꯤ? ꯅꯨꯡꯁꯤ, ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯕꯨꯗꯤ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯕꯨꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯄꯥꯝꯃꯨꯖꯩ ꯑꯩꯅ꯫ ꯍꯟꯗꯛ ꯃꯄꯣꯛꯇ ꯃꯥ ꯑꯩ ꯂꯝꯕꯤ ꯄꯨꯟꯅ ꯇꯝꯂꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯏꯁꯣꯔ ꯃꯥꯅ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯊꯪ ꯃꯄꯣꯛ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯇꯁꯦꯡꯅꯃꯛ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯣꯏꯔꯒꯗꯤ ꯃꯈꯨꯗꯤ ꯈꯨꯠ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯥꯡꯂꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯂꯝꯕꯤꯁꯦ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯏꯁꯣꯔ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯑꯩꯅ ꯅꯤꯖꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯪꯗꯦ ꯏꯁꯣꯔ ꯃꯥꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕꯁꯦ ꯎꯕꯤꯔꯝꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕ? ꯁꯤꯟꯊꯣꯏꯕꯤ ꯁꯤꯟꯊꯔꯛꯂꯤꯕ ꯄꯤꯔꯥꯡꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯐꯠꯄ ꯇꯩꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕ, ꯑꯩꯅ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯏꯁꯦ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯧꯖꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅꯦ꯫ ꯅꯪ ꯌꯥꯒꯗ꯭ꯔꯥ? ꯀꯔꯤ ꯃꯇꯥꯡꯒꯤꯅꯣ? ꯑꯩꯅ ꯉꯝꯕ ꯑꯣꯏꯔꯒꯗꯤ ꯑꯩ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯄꯥꯡꯒꯦ꯫ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯩꯅ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗꯒꯤ ꯆꯠꯂꯝꯗꯥꯏ ꯃꯤꯀꯨꯞꯁꯤꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗꯨꯗꯪꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯥꯀꯣꯡꯁꯤꯗ ꯇꯥꯍꯟꯕꯤꯌꯨ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕ꯫ ꯃꯁꯤꯃꯇꯪꯗꯤ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯑꯩꯅ ꯁꯤꯟꯊꯣꯏꯕꯤꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯀꯣꯜ ꯇꯧꯕꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯪꯗꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇꯐꯥꯎ ꯄꯥꯏꯔꯛꯇꯦ꯫ ꯁꯤꯟꯊꯣꯏꯕꯤꯗꯣ ꯅꯤꯡꯉꯝꯗ ꯑꯗꯨꯃꯨꯛ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯩꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯈꯥꯝꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯈꯩ ꯋꯥꯔꯤ ꯇꯥꯔꯝꯕ ꯃꯥꯔꯤꯛꯇꯨ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯕ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯐꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯀꯥ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯊꯥꯡꯈꯤꯗꯨꯅ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯇꯝꯅ ꯒ꯭ꯔꯣꯡ ꯒ꯭ꯔꯣꯡ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯁꯨ ꯃꯥꯔꯤꯛꯀꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯀꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯏ꯫ ꯃꯥꯔꯤ, ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯃꯥꯔꯤ! ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕ ꯃꯥꯅ ꯀꯧꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯊꯧꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕꯅ ꯍꯥꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇꯦ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕ ꯑꯗꯨ ꯒꯥꯔꯤ ꯊꯧꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯃꯥꯔꯤꯛꯀꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯕꯨ ꯌꯦꯡꯍꯧꯕ ꯅꯠꯇꯅ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯃꯥꯔꯤꯛ ꯃꯥꯅ ꯃꯌꯨꯝ ꯌꯧꯕ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯃꯃꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯔꯤꯇꯥꯁꯨ ꯁꯟꯙ꯭ꯌꯥꯒꯤ ꯗꯨꯛ ꯊꯥꯎꯃꯩ ꯊꯥꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯃꯃꯥꯅ ꯗꯨꯛ ꯊꯥꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯑꯀꯥꯏꯕ ꯄꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯄꯥꯈꯠꯄꯅꯔ ꯀꯔꯤꯅꯔꯣ ꯈꯪꯗꯦ, ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯣꯜ ꯊꯣꯛꯍꯟꯗꯅ ꯒꯦꯔꯦꯖ ꯇꯝꯅ ꯇꯞꯅ ꯏꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥ ꯇꯝꯅ ꯀꯥꯈꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯉꯥꯎꯕ ꯑꯗꯨ꯫ ꯔꯤꯇꯥꯁꯨ ꯗꯨꯛ ꯊꯥꯎꯃꯩ ꯊꯥꯕ ꯂꯣꯏꯔꯗꯨꯅ ꯅꯣꯡꯈꯠꯂꯛꯄꯗ ꯏꯪꯉꯛꯏ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯏꯪꯅ ꯆꯤꯛꯅ ꯉꯟꯅ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯇꯕ ꯁꯟ ꯑꯉꯥꯎꯕ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯅ ꯃꯈꯣꯜ ꯃꯋꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯊꯣꯛꯍꯟꯗꯅ ꯃꯥ ꯍꯜꯂꯛꯏ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯁꯃꯤꯟ ꯐꯥꯎꯕ ꯐꯪꯍꯟꯗꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯆꯪꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯗ꯫ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤ? ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯎꯄꯨ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕ ꯐꯤꯔꯣꯜ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯗꯨ ꯆꯤꯡꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯥꯅ ꯊꯝꯖꯤꯟꯈ꯭ꯔꯕ ꯍꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯨꯗ꯭ꯔꯕ ꯐꯣꯟ ꯑꯗꯨ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯣꯌꯣꯠ ꯑꯣꯠꯇꯨꯅ ꯊꯤꯔꯤ ꯃꯥꯔꯤꯛꯇꯨ꯫ ꯀꯣꯟꯅ ꯊꯪꯗꯗꯤ ꯐꯪꯂꯦ꯫ ꯎꯄꯨ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯀꯥꯆꯤꯟꯗ ꯃꯄꯨ ꯄꯥꯟꯗꯅ ꯅꯥꯏꯇꯣꯝ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯐꯣꯟ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯞ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯑꯣꯐ ꯍꯥꯡꯗꯨꯅ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥ ꯑꯗꯨ ꯆꯨꯝꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯤꯁꯀꯣꯜ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯥ ꯌꯦꯡꯉꯤ꯫ ꯊꯥꯖꯗꯕꯅꯤ, ꯊꯥꯖꯕ ꯉꯝꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯁꯥꯁꯤꯟꯅꯕ꯭ꯔꯥ ꯇꯧꯁꯤꯟꯅꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯌꯦꯡꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯆꯨꯝꯂꯦ, ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯦ꯫ ꯐꯣꯟꯗꯨ ꯑꯣꯐ ꯍꯦꯛ ꯍꯥꯡꯕꯒ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯒꯤ ꯃꯤꯁꯀꯣꯜ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯑꯉꯥꯎꯕ ꯑꯃꯒꯨꯝ ꯄꯦꯟꯗꯅ ꯆꯥꯛꯅ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯐꯣꯟ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯂꯪꯊꯣꯔꯛꯏ꯫ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯪꯖꯗꯕ, ꯊꯋꯥꯏ ꯄꯥꯟꯗꯕ, ꯃꯔꯥꯜ ꯂꯩꯖꯗꯕ ꯐꯣꯟ ꯑꯗꯨ ꯃꯆꯣꯏ ꯇꯥꯅ ꯂꯩꯃꯥꯏꯊꯛꯇ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯀꯥꯏꯔꯦ꯫ ꯔꯤꯇꯥꯁꯨ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗ ꯏꯟꯖꯥꯡ ꯃꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯀꯥ ꯇꯝꯅ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯇꯥꯍꯥ ꯀꯥꯈꯠꯂꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯔꯤꯇꯥꯗꯨ ꯏꯪꯉꯛꯏ ꯀꯥꯗꯨꯒꯤ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ꯫ ꯃꯥꯔꯤꯛ ꯃꯥꯅ ꯐꯣꯟ ꯊꯤꯕꯗ ꯑꯣꯏꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ꯫ ꯎꯄꯨꯗꯨꯗ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕ ꯐꯤꯔꯣꯜꯁꯤꯡ ꯑꯗු ꯐ꯭ꯂꯣꯔ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯐꯝ ꯃꯔꯥꯡ ꯈꯪꯗꯅ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯨꯗꯦ ꯃꯃꯥ ꯑꯣꯏꯕꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯐꯤꯔꯣꯜꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ꯫ ꯐ꯭ꯂꯣꯔꯗ ꯈꯨꯔꯨ ꯀꯨꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯏ ꯎꯞꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯅ ꯇꯥꯕ ꯉꯝꯗꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯈꯔ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯁꯣꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯆꯥꯅ ꯇꯞꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯅꯕ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯆꯦꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯀꯣꯟꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯛꯏ ꯃꯊꯥꯅꯨꯡꯗ ꯆꯦꯠꯅ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯈꯛꯇꯗ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯂꯛꯂꯤ ꯑꯉꯥꯎꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯥꯒꯤ ꯆꯣꯏꯔꯣꯜ ꯑꯗꯨꯁꯨ꯫ ꯃꯈꯣꯜ ꯊꯣꯛꯇ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯈꯛ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯁꯣꯜꯂꯝꯕ ꯑꯗꯨ ꯋꯥꯕꯅꯔꯥ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯊꯃꯣꯏꯅꯨꯡꯗ ꯏꯗꯣ ꯃꯩꯆꯥꯛꯁꯤ ꯈꯥꯡꯕ ꯋꯥꯔꯦ ꯅꯈꯣꯏꯁꯨ ꯈꯪꯂꯁꯅꯨ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯊꯣꯛꯅ ꯂꯣꯜꯂꯛꯂꯦ ꯆꯣꯏꯔꯣꯜꯗꯨ꯫
Adu yawna khanbra, adu yawna pamubra, adu khakna nungshibra. Nangbo lamlanba kanagi oikre, lamlanba kanagi thamoibu nungshikre, khoidakre. Lamlanba magi makada harau minoktana leitengduna leikre khanduna nangbu warauruba ai lankre nafamda ai lale aibu mirai bire khanduna nangbu senarudaba jekseludaba aina lanbane ai lale yambung lale nafamda yambung lale matamdugi wahai singado thamoige singba warol nate khangna khangna lonthoktabu oirure una mitanglure lale masigisu ai lale hanjin ai nafamda kayarak lale sahing chaba kayagi mafamdagi nangbu kalhaudabagisu ai lale sinthoi yambung lale nangonda yambung yam lankre kaple mikupsidadi khangna leiba ngamdre nupa oiba mahaksu hik launa angang machagom mamagi mathanungda wakhal lausing leibiritani khangle masu bhab tare macha angaubugi chorol khara asina phongdogliba artha asi nupi adu kanano haiba phawba masa khangning lai mikopsida mahaksu adubu upai leite Rita tumina leiba natana hauji koiriba machagi matawasida karamna hangluni wahasi asumna leiringaidani angang machagom mamagi mathanungda hiki kaplamba adu khanghaudana gyan mangduna lektharai marikdu machana sumna gyan mangna haitharakba aduda Rita du pakhatna machabu kawi bungo. After 2 years kudang nasiriba gari du ngasigi mana thanga yengmandana ikaire matok takli male gari gi kata mahaktu leiriba khongpham adudagi machi sungling lengkhidre matau aduda ngaingamdaba nupa adudi prok jakle matam lenpham khangkhidre nupa madi office aduda magi room da phamlibani haina tawriba adu amada amuk chat mareng hek chatli ngasigi thabak amata sukhaijangdre irang langi masadu pocket yaurba phone adu amuk lauthokduna ngarang mangonda tawrakba number aduda yengna nokfe tawna solai mihotpi ni nangse mihotpi aina haijinbri yengune matam asom kuibase ifamdagi lapna loduna leiraga sapong lagbo mikupsida mi bu harau halaga hatki tawi mihotpi haisine phawngam draba nupi oibi magi thamoidasu nupa oiba magi thamoida phawriba ihul asigom chap manana harauramgadra langtaknaramgadra matam koina urudraba magi yambungbu urani khanbada pukning wakhal adu nokmi tauba maithongga loinana kharai thongal da leptuna cheptha lamlanba mabu lakpra haini yenglamgadra lamhenbi maso matamna sum haujin khibana ngasaidagi wana ngaitaba matam adu yauraduna mikup amata panthadana office dagi magi gari adu thaudorakle marikdu laptakna ngasaidagi magi matau adubu yengliba paikhombaga ilingbagadu matam kuina ugi phangludraba mataugi momon minog adu ngasi amu nahaunana uba phangjaba sida thamoi pena kapnok tawna noglai mabanisu aduk sang balambi adu mina kopadi yaukhiba khanghaude gari gi speed aduna kanman khibanara natraga sangsar amada leiringai khanghaudabana hoi chummi mahausa gari thaubadi adum yangna thaubani mariktu adubu ngasina amuke hena yangba heman khibanara karinaro khangde asuk thuna yaubadi lambigi mataida lantak pareng oina hauriba gulmohar pambi adugi makhongduda kumtharaglaga mityengna sorokta tamduna makhong karan chanduna makhut anina khongraugi pocket humduna gari da ngaboi thengboi tawduna ngairi lamhenbi mabu thoglakpa somdana kamdauri paikhombaga ilingbagana phone da machu thak-tana tamlakpa paw aduna maram oiraga amuk toiba loire Rita di haraubana thabak chakhiba mapuroibada phone tawduna paw adu tamduna nganna halakna bahajari Jugindrosu pawdu tabada harauna ma nganna halakani chagi sing thorang tawramu angang sing na laklaga chanaba ma nganta halakani haiduna phone adu thamkhibaga Rita di chakhum da changduna macha mamogi chak ising sin langba hokre
ꯐꯅ ꯀꯨꯏꯔꯦ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯃꯥꯔꯤꯛꯅ ꯁꯤꯟꯊꯣꯏꯕꯤꯕꯨ ꯉꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯥꯗꯤ ꯁꯨꯡꯊꯣꯛ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄ ꯀꯧꯕ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕꯗ ꯄꯣꯀꯦꯠꯇ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕ ꯐꯣꯟ ꯑꯗꯨ ꯂꯧꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯀꯣꯜ ꯇꯧꯁꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯉꯛꯄꯅꯤ, ꯉꯔꯥꯡꯗ ꯆꯠꯂꯝꯕ ꯅꯝꯕꯔ ꯑꯗꯨ ꯃꯤꯀꯨꯞꯁꯤꯗ ꯅꯣꯠ ꯔꯤꯆꯦꯕꯜ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯥꯔꯤꯛꯁꯨ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯇꯧꯁꯤꯜꯂꯤ ꯑꯅꯝ ꯀꯟꯅ ꯆꯠꯇ꯭ꯔꯤ ꯈꯪꯂꯕ ꯅꯝꯕꯔ ꯑꯗꯨꯗ꯫ ꯏꯉꯛ ꯉꯛꯄꯅꯤ, ꯊꯥꯖꯗꯕꯅꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯤ꯫ ꯉꯔꯥꯡꯗꯅꯤ ꯅꯝꯕꯔꯁꯤꯗꯒꯤ ꯐꯣꯟ ꯇꯧꯔꯛꯇꯨꯅ ꯀꯞꯉꯥꯡ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯂꯧꯕ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯋꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯄꯦꯟꯗꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯋꯥꯕ ꯀꯌꯥ ꯃꯔꯨꯝ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯂꯝꯕ ꯑꯗꯨ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯤꯀꯨꯞꯁꯤꯗ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯤꯅ ꯀꯔꯤ? ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇꯦ ꯃꯥꯔꯤꯛꯇꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯥꯛꯄ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯝꯕꯤꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯍꯥꯊꯨ ꯍꯥꯊꯨ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯑꯍꯜꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯇꯝꯅ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡ ꯀꯨꯡꯅ ꯊꯥꯡꯗꯨꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯏꯄꯨ, ꯀꯩꯅꯣꯝꯇ ꯍꯪꯖꯒꯦ꯫ ꯇꯥꯍꯥ ꯇꯥꯍꯥ ꯆꯠꯂꯝꯕ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯀꯧꯔꯛꯂꯤꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯂꯒ ꯃꯥꯔꯤꯛꯇ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯍꯪꯂꯛꯏ꯫ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯀꯔꯤ ꯍꯪꯒꯗꯕꯅꯣꯅꯦ? ꯏꯄꯨ, ꯇꯣꯏꯖꯝ ꯖꯦꯁꯃꯤꯟ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯝꯕꯅꯣ? ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯆꯞ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯕꯁꯤꯗ ꯑꯩ ꯏꯉꯥꯎ ꯉꯥꯎꯔꯦ꯫ ꯍꯥꯏꯁꯨ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ, ꯑꯅꯝꯕꯅ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯏꯔꯞ ꯆꯞ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯇ꯭ꯔꯤꯕ ꯃꯥꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯈꯪ ꯍꯩꯕ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯗꯒ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯔꯥꯜ ꯁꯤꯖꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯞꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯏꯆꯦ, ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯖꯦꯁꯃꯤꯟ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯂꯥꯛꯑꯣ, ꯏꯄꯨꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯆꯠꯂꯁꯤ꯫ ꯏꯄꯨꯁꯨ ꯃꯣꯏꯗ ꯆꯠꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯍꯜꯗꯨꯒꯤ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯣꯏꯔꯞ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯂꯥꯛꯃꯤꯟꯅꯔꯤ꯫ ꯏꯅꯛ ꯅꯛꯄ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯖꯦꯁꯃꯤꯟ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃ ꯁꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕꯅ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯌꯧꯈꯤꯕ꯫ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯈꯩ ꯚꯥꯞ ꯑꯣꯏꯔꯨꯗꯕꯅꯔꯥ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯁꯤꯜꯂꯨꯗꯕꯅꯔꯥ ꯑꯍꯜꯗꯨꯅ ꯁꯦꯠꯂꯤꯕ ꯐꯤꯖꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯗ ꯎꯔꯛꯏ ꯃꯥꯔꯤꯛꯇꯨ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯈꯪꯂꯦ ꯁꯦꯠꯂꯤꯕ ꯐꯤꯖꯣꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯃ ꯊꯣꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯏꯔꯥꯏ ꯂꯥꯏꯅ꯫ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯗꯒꯤ ꯏꯆꯤꯡ ꯆꯤꯡꯅꯅ ꯆꯪꯂꯛꯄ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯌꯧꯔꯛꯄꯗꯗꯤ ꯑꯀꯟꯕ ꯊꯧꯔꯤꯅ ꯐꯥꯖꯤꯟ ꯄꯨꯟꯁꯤꯟꯕꯒꯨꯝ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯊꯥꯡꯂꯝꯕ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯤꯠꯂꯨ ꯑꯅꯤꯗꯒꯤ ꯏꯍꯧꯔꯛꯂꯤꯕ ꯄꯤꯔꯥꯡ ꯃꯔꯤꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯩꯃꯥꯏꯊꯛꯇ ꯌꯥꯇꯥꯗꯨꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯔꯣꯏ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝ ꯇꯨꯡꯈꯨꯟ ꯇꯥꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯤ ꯂꯝꯍꯦꯟꯕꯤ ꯃꯥꯕꯨ ꯃꯨꯁꯤ ꯃꯁꯦꯡ ꯃꯔꯥꯡ ꯑꯣꯏꯅ ꯎꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯥꯔꯤꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯞꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯀꯅꯥꯕꯨ ꯇꯥꯈꯤꯅꯤ ꯄꯥꯈꯠꯄꯒꯤꯔ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯄꯥꯝꯃꯨꯖꯕꯒꯤꯔ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯇꯞꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯝꯃꯨꯅ ꯁꯣꯟꯊꯥꯡꯅꯅ ꯁꯣꯜꯂꯤ꯫ ꯁꯤꯟꯊꯣꯏꯕꯤ, ꯌꯥꯝꯕꯨꯡꯒꯤ ꯂꯝꯍꯦꯟꯕꯤ꯫ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯁꯤꯈꯛ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯂꯩꯃꯥꯏꯊꯛꯇ ꯒꯤꯠ ꯐꯝꯊꯗꯨꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯦꯠꯅ ꯀꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯀꯅꯥꯅ ꯃꯨꯟꯈꯤꯅꯤ ꯂꯥꯛꯈꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝ ꯃꯊꯥꯗ ꯆꯦꯠꯅ ꯀꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯋꯥꯏ, ꯅꯥꯏ, ꯁꯣꯔ ꯐꯨꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯔꯣꯏ ꯈꯟꯕꯅꯔꯥ ꯑꯗꯨꯛ ꯆꯦꯠꯅ ꯀꯣꯟꯕꯗꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯥꯕꯨ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯍꯥꯛꯅ꯫ ꯌꯥꯔꯣꯏꯌꯦ, ꯅꯪ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ꯫ ꯁꯤꯟꯊꯣꯏ, ꯌꯥꯝꯕꯨꯡꯒꯤ ꯂꯝꯍꯦꯟꯕꯤ, ꯌꯥꯝꯕꯨꯡ ꯂꯥꯛꯑꯦ꯫ ꯁꯦ, ꯃꯤꯠ ꯄꯥꯡꯉꯣ, ꯌꯥꯝꯕꯨꯡ ꯅꯪꯕꯨ ꯂꯧꯕ ꯂꯥꯛꯑꯦ꯫ ꯆꯠꯁꯦ, ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯠꯁꯤꯜꯂꯛꯑꯣ꯫ ꯍꯧꯒꯠꯂꯣ, ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯠꯁꯦ꯫ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡ ꯅꯪꯕꯨ ꯂꯧꯕ ꯂꯥꯛꯂꯕꯅꯦ꯫ ꯀꯨꯏꯃꯜꯂꯦ, ꯏꯐꯝꯗꯒꯤ ꯀꯦꯀꯨ ꯂꯣꯠꯄ ꯀꯨꯏꯃꯜꯂꯦ꯫ ꯂꯣꯠꯂꯅꯨꯑꯣ, ꯅꯥꯔꯣꯠ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯣꯠꯂꯅꯨꯑꯣ꯫ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡꯒꯤ ꯋꯥꯡꯃꯂꯥꯅ ꯀꯦꯀꯨ ꯂꯣꯠꯈꯤꯅꯨꯑꯣ꯫ ꯐꯠꯇꯦ, ꯅꯪ ꯌꯥꯝ ꯐꯠꯇꯦ꯫ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯥꯏꯇꯣꯝ ꯏꯊꯟꯗ ꯊꯝꯃꯝꯃꯤꯕ? ꯄꯨꯑꯣ, ꯑꯩꯕꯨꯁꯨ ꯄꯨꯑꯣ꯫ ꯅꯪꯒꯤ ꯇꯔꯪ ꯃꯔꯪꯒꯤ ꯁꯪꯁꯥꯔ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡꯕꯨꯁꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯆꯠꯂꯣ, ꯑꯩꯕꯨꯁꯨ ꯄꯨꯑꯣ꯫ ꯍꯤꯛ ꯂꯥꯎꯅ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯄꯦꯟꯗꯕ ꯀꯌꯥ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯂꯝꯕ ꯃꯥꯔꯤꯛ ꯑꯗꯨ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯄꯤꯔꯥꯡꯗꯤ ꯁꯤꯟꯊꯅ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯗꯅ ꯅꯣꯛꯅꯤꯡꯂꯕ ꯃꯤꯅꯣꯛ ꯑꯃ ꯅꯣꯛꯂꯛꯏ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯅꯣꯛꯂꯤꯕ? ꯃꯤꯀꯨꯞꯁꯤꯗ ꯅꯣꯛꯂꯤꯕ ꯃꯥꯕꯨ ꯑꯎꯕ ꯀꯌꯥꯅꯗꯤ ꯑꯉꯥꯎꯕꯅꯤ, ꯃꯤꯃꯥꯟꯅꯗꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯍꯥꯏꯅꯒꯅꯤ, ꯅꯣꯛꯅꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯩꯁꯨ ꯀꯥ ꯍꯦꯟꯅ ꯈꯜꯂꯨꯗꯦ, ꯅꯥꯆꯨꯡꯂꯨꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠ ꯑꯍꯣꯏꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯞꯅ ꯋꯥ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯁ, ꯉꯥꯎꯗ꯭ꯔꯥ? ꯌꯥꯝꯕꯨꯡꯁꯦ ꯉꯥꯎꯗ꯭ꯔꯣ? ꯃꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯝꯍꯦꯟꯕꯤꯅ ꯋꯥꯏꯌꯦꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯄꯣꯊꯥꯕꯗ ꯌꯦꯠꯇ꯭ꯔꯥ? ꯌꯥꯝ ꯌꯦꯠꯇ꯭ꯔꯥ ꯑꯩꯁꯦ? ꯄꯣꯊꯥꯔꯣ, ꯌꯦꯠꯂꯔꯣꯏ꯫ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡ ꯌꯦꯠꯂꯔꯣꯏꯌꯦ꯫ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡꯅꯦ, ꯋꯥ ꯁꯨꯡꯉꯥꯡ ꯍꯦꯛ ꯉꯥꯡꯉꯔꯣꯏꯌꯦ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯝꯍꯦꯟꯕꯤ ꯇꯨꯝꯕ ꯀꯥꯏꯔꯗꯤ ꯃꯥꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯁꯥꯎꯅꯤꯌꯦ꯫ ꯑꯩ ꯂꯥꯡꯕ ꯌꯥꯗꯦ꯫ ꯃꯥꯅ ꯁꯥꯎꯔꯗꯤ ꯊꯦꯝꯕ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯏ, ꯑꯅꯝ ꯀꯜꯂꯦ ꯃꯥꯗꯤ꯫
kuina kuina su keku adum lole aduna ai wa ngangarai yambung nganglarai ko potharo yambung gi tha nungsida pena pothajar ngaike ai ngaike nanakta lengda nangbu sangduna mikap tholakpa nangbu ngaike yambung ngaike ko pothar yambung bulak pungai bada nang waram lani choktaram lani hakchang da sangi nangbu sangi miwa minil da handana nangbu itha nungsida pena pothan ki potharo yambung nangbu sangi ko wahai se haiduna sinthoibigi pambomda tapna tana mathaduna angang macha mama na tungba sumbibagom sumbiri marikdu magi matawadu ubada tilliba mayam adu amata kaptaba ngamnadre lekai dugi ahal ama jangsilagduna Jasmine da mabu themnauduna puthokna ba hairakpaduda upai leita magi manakta tapna jangsinduna hairai yambu hugalo yambung na dumna tawraga iche na karamna nungaidoino iche se yam ware ma pothage hai iche na koi bunung sidra male akhoi iraktagi labna yam labna tongan ba sangsar amada nai to mathanta ma pothage hai re lao yambu hogalo iche to potharasano lao yambu hogalo base तादे मारिकदु जस्मिन ना हारिबा अदु मदुगे महूत ओना तैनाना मथादा चेना यामना जेक्सिना कोंदुना लैरिबी सिंथोइबिदा येंगलमलागा हाना कोलिबा अदुदगी अमुके हेना चेना कोनसिंदुना मखुद खुदोंबिदुना मचिंदा थमदुना लांगनो हाइबगुम इंगित तौदुना हाइरई लांगनो जस्मिन नचे दुमी नचे से याम नुंगाइना पोथारी यमा दिल्लीबा मयामसे लांगदनबा तुमिन लेहलो नंग नचे तुम्बा काइनी अनम यम कनबने मा तुम्बा काइरदे अइंगोंदने इसौ लांगदोइसे कईगी मी लांगहलिनो यंबुंगना संगागाना मा साउनी अइंगोंदा अदुना लांगनो नचे साउने तुमिन लेउको जस्मिन कपलोइगी ngamdre जस्मिन दु मारिकी मतौ अदु उबदा थिंगललंबा पिरांग अदु अमुक सिंथारक्दुना हिक लाउना कपले मादी लेकाई अहल खरना तौदुना थेमनौदुना पुथोकपीर इमाबु खंगी ज्ञान ताइमा अदुबु करिसु हाइदे उना मितांगले ताना ना पंगले चिनबाल मासु लोंथोक्तबा ओइख्रे तौरिबा मयाम अदु याय यादे हाइना मरै तौदे एयत पीरुद्रे माना मखोय खरना तौदुना मारिपु मफि मरोल होंदो हंदुना सिंथोइबिगी थवा याउद्रबा हकचांग अदु संस्कार की थौरम तौनाबा सेम साबा लोइख्रे पुंसी अदु अमन खरब्रा तैबंग कुमहै येंगलरोय खन्ना ममित चजेत उइसिनबदी कनागी सुमिकप मिराखोल ताररोय येंगलरोय अवा नुंगाई सरुक याररोय खनबनरा इना अनिमक पंगसिनबदी वाई वादे अपेन पेन द फोंदोकलरोय वाकतलरोय खनबगिरा चिनबाल कांगलोन थोंगलोन सिनबदी वही अमत कांगलक्तनबा संस्कार की थौरम यावरंबा खुल के अहल लमन सिंह अदु अमा चटखी अनि चटखी मथंग चटखिबना लेमहौरिबा हाइबबु मारिक महाकु लापतकना चेक्सिना सेनरिबा मरुप अनि दुगा मखोय अहुम खक्ता ngaihore lepli mahakti mapang kanasu yaudana maithiraba lanmi amagum musi kupet kapet jakliba angangbu mari thaktuda mamit kuptana yengduna leiri लेप्लिबा खोंखम अदुदगी मची लेंगदना मालंगबा मागी मपाउरा नमीबा मागी ट्रेरोला लिरी सिलक्लिबा मालंगबा मागी साहुमदुका लोइनाना खोइथमलंबा खोंजल अदुदा तपना कौरक्लिबा अदु यंबुंग मारिकदु इखंग खंगना तरंग मारंग अमगुम कौरक्लिबा खोंजल अदुदा येंगथोरई निंगोंगे बसमलांग अदु मालंगबागी साहुमदा हाइना हुमना मनिंग तमना साना हंदुना नोकमी तौना माबु हन्ना येंगदुना लेरमली सिंथोइबिना तरंग ngaihakti chatli marik wahi machet amata ngangdana pirangna chotlaba mamit aniduna tatu yengduna leiri minoktuda ngaujakhibani khoida jakhibani minoktuna sumbani minoktuda pangtha jakhibani thawai hakjangso
ꯊꯧꯅꯥ ꯂꯧꯁꯤꯡ ꯑꯣꯏꯖꯕꯅꯤ ꯃꯤꯅꯣꯛ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯤꯅꯣꯛꯇꯨꯗ ꯇꯥꯏꯕꯪꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯄꯨꯝꯕ ꯀꯥꯎꯊꯣꯛꯆꯕꯅꯤ ꯀꯔꯝꯕ ꯍꯤ ꯌꯥꯏꯕ ꯄꯨꯕꯅꯣ ꯑꯁꯨꯛ ꯃꯌꯥꯏ ꯆꯦꯟꯕꯗꯤ ꯃꯤꯅꯣꯛꯇꯨꯅ ꯍꯥꯛꯀꯤ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯌꯥꯝꯕꯣꯡ ꯑꯗꯨꯛ ꯉꯛꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤꯗꯨꯕꯣ ꯃꯥꯔꯤꯛ ꯃꯥꯅ ꯋꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯥꯏꯗ ꯃꯤꯠꯐꯝ ꯍꯣꯡꯗꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯆꯤꯛꯄꯗꯨ ꯊꯨꯒꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯅꯤ ꯁꯤꯟꯊꯣꯏꯕꯤꯅ ꯈꯨꯝꯗꯦ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯑꯗꯨꯛ ꯃꯤꯠꯐꯝ ꯍꯣꯡꯗꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯝꯍꯦꯟꯕꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯁꯤꯟꯊꯣꯏꯕꯤꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯀꯧꯔꯛꯏ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯃꯥꯔꯤꯛꯇꯨ ꯇꯞꯅ ꯃꯥꯅ ꯑꯣꯏꯅ ꯀꯧꯖꯔꯛꯏ ꯁꯤꯟꯊꯣꯏ ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡ ꯁꯤꯟꯊꯣꯏꯕꯤ ꯃꯤꯅ ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯁꯨꯝ ꯀꯧ ꯂꯩꯌꯦꯕ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡꯁꯦ ꯍꯟꯗꯛꯀꯤ ꯈꯣꯟꯊꯣꯛ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯁꯥꯎꯕꯣꯏ ꯑꯣꯏꯅꯕꯣꯏ ꯇꯧꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯅꯤ ꯁꯤꯟꯊꯣꯏꯕꯤꯁꯨ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯥꯗꯤ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯈꯔꯒꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪꯒꯤ ꯑꯋꯥ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯀꯥꯎꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯇꯞꯅ ꯃꯣꯃꯣꯟ ꯃꯤꯅꯣꯛ ꯑꯃꯒ ꯂꯩꯊꯣꯔꯛꯏ ꯃꯤꯅꯣꯛ ꯃꯥꯕꯨ ꯅꯣꯛꯍꯟꯒꯦ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯅꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ ꯅꯣꯛꯂꯤꯕ ꯃꯤꯅꯣꯛ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯋꯥꯏ ꯇꯥꯅ ꯊꯃꯣꯏ ꯄꯦꯟꯅ ꯌꯦꯡꯖꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯅꯃꯥꯡꯗ ꯂꯦꯞꯄꯅꯤ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯈꯔꯒꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯣꯛꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯌꯦꯡꯅ ꯌꯦꯡꯅ ꯃꯤꯠꯂꯨ ꯏꯔꯥ ꯆꯦꯅ ꯇꯞꯅ ꯀꯧꯔꯛꯏ ꯁꯤꯟꯊꯣꯏꯕꯤꯅ ꯌꯥꯝꯕꯣꯡ ꯃꯥꯔꯤꯛꯁꯨ ꯇꯞꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡꯒꯤ ꯃꯤꯅꯣꯛꯇꯣ ꯃꯇꯝ ꯆꯨꯞꯄꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯗ ꯂꯩꯇꯦꯡꯉꯨꯀꯣ ꯑꯩ ꯌꯦꯡꯒꯦ ꯄꯦꯟꯅ ꯌꯦꯡꯒꯦ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡꯒꯤ ꯃꯤꯅꯣꯛꯇꯕꯨ ꯊꯋꯥꯏ ꯇꯥꯅ ꯂꯝꯍꯦꯟꯕꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡꯒꯤ ꯃꯤꯅꯣꯛꯅ ꯂꯝꯍꯦꯟꯕꯤ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯅꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡꯒꯤ ꯄꯤꯔꯤꯛꯇꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯌꯦꯛꯅꯕꯅꯤ ꯀꯣ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡ ꯄꯤꯔꯥꯡꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯁꯤꯟꯊꯍꯜꯂꯛꯀꯅꯨꯀꯣ ꯀꯣ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡ ꯃꯇꯝ ꯆꯨꯞꯄꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯅꯣꯛꯑꯒꯇ ꯂꯩꯌꯨꯀꯣ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯂꯝꯂꯥꯟꯕꯤ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗꯗꯤ ꯌꯥꯗꯦ ꯂꯝꯍꯦꯟꯕꯤ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡꯒꯤ ꯂꯝꯍꯦꯟꯕꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯛꯇꯪ ꯑꯣꯏꯒꯗꯕꯅꯤ ꯃꯤꯅꯣꯛꯇꯣ ꯀꯣ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡ ꯑꯩꯒꯤꯗꯪ ꯑꯣꯏꯖꯒꯦꯀꯣ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡꯒꯤ ꯃꯤꯅꯣꯛꯇꯣ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯆꯥꯒꯨꯝ ꯃꯥꯒꯤ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡꯗ ꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯔꯤꯛꯁꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯏꯟꯕꯒꯨꯝ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯉꯛꯇꯨ ꯇꯞꯅ ꯅꯣꯝꯃꯛꯏ ꯁꯤꯟꯊꯣꯏꯕꯤꯁꯨ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯨꯝ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯗꯗꯤ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯃꯤꯠꯂꯨꯗꯅ ꯇꯥꯒꯗꯕꯒꯤ ꯄꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯄꯤꯔꯥꯡ ꯃꯔꯤꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯈꯪꯒꯠꯇꯨꯅ ꯇꯞꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡ ꯃꯇꯝꯁꯤ ꯊꯦꯡꯉꯤ ꯄꯣꯊꯥꯅꯕ ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯪꯉꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯁꯤꯠꯄꯁꯤꯗ ꯅꯪ ꯏꯪꯉꯅꯤꯌꯦ ꯅꯪꯗꯤ ꯁꯤꯟꯊꯣꯏꯕꯤꯗ ꯃꯤꯠꯐꯝ ꯍꯣꯡꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯇꯞꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯅꯤ ꯃꯥꯔꯤꯛꯅ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯁꯤꯟꯊꯣꯏꯕꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡ ꯍꯥꯟꯅ ꯆꯪꯉꯨ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯁꯨ ꯆꯠꯀꯦ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯆꯠꯁꯦ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯆꯠꯁꯦ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯑꯊꯦꯡꯕ ꯑꯍꯤꯡꯁꯤꯗ ꯅꯪꯅ ꯊꯅꯝꯃꯒ ꯑꯩꯅ ꯀꯔꯝꯅ ꯆꯪꯕ ꯉꯝꯗꯣꯏꯅꯣ ꯁꯤꯟꯊꯣꯏꯕꯤꯗꯨ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯨꯝꯃꯛꯇꯦ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯃꯤ ꯁꯥꯃꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯃꯥꯔꯤꯛꯀꯤ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡꯗꯒꯤ ꯃꯁꯦꯡ ꯃꯔꯥꯡ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯥꯞꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯗꯨ ꯃꯤꯠꯃꯥꯡꯗꯒꯤ ꯁꯤꯟꯊꯣꯏ ꯀꯥꯏꯗꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯆꯠꯂꯤꯗꯨꯕꯣ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡꯁꯨ ꯂꯥꯛꯀꯦ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡꯒꯤ ꯂꯝꯍꯦꯟꯕꯤ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯆꯠꯁꯦ ꯑꯩ ꯉꯥꯏꯈꯨꯑꯣ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯂꯥꯞꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯕ ꯊꯋꯥꯏꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯡꯂꯣꯝꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯇꯝꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯟꯒꯦ ꯇꯧꯏ ꯃꯇꯧꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯂꯥꯞꯇꯛꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯁꯦꯟꯅꯔꯤꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯉꯥꯎꯕꯒꯤ ꯆꯣꯏꯔꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯒ ꯏꯂꯤꯡꯕꯒꯗꯨ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯥꯔꯤꯛꯄꯨ ꯐꯥꯏ ꯊꯥꯗꯣ ꯑꯩꯕꯨ ꯐꯥꯒꯅꯨ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯗꯨꯅ ꯑꯩꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯠꯀꯦ ꯁꯦ ꯊꯥꯗꯣ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯅꯤ ꯃꯥꯅ ꯏꯃꯥꯡꯗ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯅꯣꯛꯇꯨꯕꯨ ꯄꯦꯟꯅ ꯌꯦꯟꯖꯒꯦ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡ ꯍꯥꯏꯅ ꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯇꯧꯔꯝꯕꯅꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯝꯍꯦꯟꯕꯤꯗꯣ ꯍꯦꯛ ꯂꯥꯎꯅ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯑꯉꯥꯎꯕ ꯑꯃꯒꯨꯝ ꯃꯥꯕꯨ ꯐꯥꯔꯤꯕ ꯑꯅꯤꯗꯨꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯁꯥꯎꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯏ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯅꯣꯏꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯐꯥꯔꯤꯕ ꯁꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛ ꯏꯂꯤꯡꯕ ꯋꯥꯔꯝꯃꯅꯤꯌꯦ ꯃꯥ ꯑꯩꯕꯨ ꯉꯥꯏꯕꯤꯗꯦ ꯋꯥꯔꯧꯔꯝꯃꯅꯤꯌꯦ ꯃꯥꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯊꯦꯡꯕ ꯑꯍꯤꯡꯁꯤꯗ ꯃꯊꯟꯇ ꯊꯥꯗꯣꯛꯏ ꯃꯥꯕꯨ ꯁꯪꯕꯤꯗꯦ ꯁꯦꯟꯅꯕꯤꯗꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯋꯥꯔꯧꯔꯝꯃꯅꯤꯌꯦ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕ ꯁꯤꯟꯊꯣꯏꯕꯤꯒꯤ ꯃꯣꯡꯐꯝ ꯃꯊꯛꯇꯨꯗ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨꯅ ꯅꯥꯟꯗꯨꯅ ꯍꯤꯛ ꯂꯥꯎꯅ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤ
lamhenbe yambunggi lamhenbe kaigino naitom chaliba aibu thanamduna kanasu leitaba mafamduda miku amatang phauba yambung bungaramdana kaigina thanda chalino lape nangna chaliba mafam ado yamna lape yambunggi mityengna uba ngamdre bangal thongna pudokduna su nangbu uba ngamdre yambungna lamhenbe nang lam yam hele yambungbo nangna yam wahale warau bro ha yambungbo warau bro nangna warau bro matam koina nangbu log bulakte nanggi nakta leite haina nang yambungbo warau bro ha aibu warau bro inge yam inge kaige ningaidana mikap thokdana tumbano asukingbo mapamsida lao hogalo yamna jangsi lao hogalo haibane nungshit yam sile nang narani lao hogalo yamda jangse nang maramoktre yambung na haiba indra lao yamda jangse hogalo sinthoi be yambungi sinthoi ichik chikba michik mirau khaltadraba mafam aduda mataugi tengtha khola dusu themjinba sungamda pirang sinthana wahai machet amata phau haidana upai leida yengduna leiri paikhombaga ilingbaga makhoi anisu